Aga mul on väga rõõm näha, et teid on siia nii palju kogunenud. Et aitäh, et te siia ära mahtusite, siia saali. Et mahub veel, jah. Paluks kinni, mahub. Teemasid on tegelikult palju, aga nagu näete, aega on kahjuks vähe, siis proovime siis keskenduda nendele teemadele, mis on nagu huvitavad. Ja kui midagi jääb arutlemata, siis ootame teid oma boks edasi arutlema. Nii et alustame siis algusest peale. Et meil on siis siin kaks tootjat, üks on siis nii-öelda suur tootja, teine on siis nii-öelda natuke väiksem tootja. Popsidalunik, Soonik. Hoovidalunik. Ja siis on meil meie agronoom ja meie taimekaitse tootejuht. Et siis ma olengi sõna, et siis Tõnis, palun tutvusta ennast, et kui palju sul on hektari, palju sul on rapsi ja kes sa oled ja mis sa teed? Tere, mina olen... 2 lauset. 2 lauset. Jumal, mul oli terve kõne. Okei. Tere, mina olen Tõnis. Mõned tunnevad mind farmer Tõnisena. Olen põllumajanduse suunamudija, aga ikkagi eelkõige põllumees. Harin 280 hektarit. Nii et Kareli kõrval, jah, tõesti popsidalunik, väike saunake on minu sinu kõrval. Aga ja mul on maas tervelt 18 hektarit rapsi, millest 13 hektarit on katse. Nii et mulle meeldib tulega mängida. Karel? Nagu jah, Stefan mainis, mina olen siis Karel. Tulen siis Põlvamaalt. Põlva Agros töötan taimekasvatusjuhina. Ligikaudu 7000 hektarit on maad. Et natukene rohkem kui Tõnisel. Talirapsi on ka mingi 1020 hektarit on talirapsi, et millest siis katseid on ka siis äkki 40 hektarit, et ja nii ongi. Sul on 4% umbes katseid, minul on 70%. Just. Tõnis mängib tõesti tulega, aga... No ma olen meeleita ka. Jah, nagu me kõik. Nii, aga kuna meil on siis tegelikult täiesti 2 erinevat arvamust ja siis sellest me siis hakkamegi rääkima ja sellest ka arutlema ja siis vaatame, et mis see siis kokkuvõtteks nagu tuleb. Ja nüüd, kui me räägime esimesest küsimusest, siis ma siis pöördus kõigepealt meie ettevõtte siis agronoomi poole ja küsiks, et millised on siis peamised riskid ja rõõmud, millega põllumehed peavad arvestama rapsi kasvatamisel? Aitäh, Stefani. Proovime ja võiks võimalust ka tutvustada, et meile nagu teistele anti sõna, aga minu nimi on Andreas Pajupuu ja olen Linnas agromeeskonnas siis alates jaanuarikuust, et eelnevalt olin tootmises Lääne-Virumaal, 7 aastat töötasin ka agronoomina. Hakkasin pärast kooli nii-öelda nullist pihta õppima ja 7 aastaga üht-teist kogunes loodetavasti ja mida siis saame eluaeg õppida. Selles mõttes saame ju põllumajandus ongi üks õppimine. Aga kui sa rääkisid esitasid küsimuse riskidest ja rõõmudest, siis ma arvan, et tegelikult põllumajandussektor üldiselt ongi üks suur risk. Et on ta siis ja sealhulgas ka rapsikasvatus ja siinkohal ma nagu tahakski võib-olla üles kutsuda põllumehi, põllunaisi, kes täna on siia kogunenud, tunnustama, et te olete valinud sellise kutsumuse nagu põllumajandus, nii et suur tänu teile ja see tee, mida käia, ei ole kindlasti kerge. Aga rõõmudest rääkides, ma arvan, siis rõõmud on ikkagi need, kui ma arvan kõigi jaoks, kui aasta lõpuks sinna valemisse, saagikuse valemisse tuleb positiivne number ja see annab ka meile eelduse, et võtmaks uusi riske ja panna siis veel rohkem talivilja ja see on selline rõõm. Ma arvan, et see on peamine rõõm põllumajanduse juures, kui sa saad hea saagi ja see loob ka positiivseid emotsioone. Okei, aitäh sulle, Andreas. Ma tõesti ei tutvustanud sind, sest et ma arvasin, kõik teavad juba sind. Ei, ma arvan, et ei tea, et see on... Okei, ühesõnaga, Karel, kas Eesti põllumajandus sõltub rapsikasvatusest liiga palju? Näiteks viljavaheldus, KSM nõue või ju neemitan ja et kuna teisi sobivaid kultuure on vähe ja kas see tekitab riski majanduslikule stabiilsusele? Aitäh, Stefani. Tõesti selles mõttes, et talirapsist me tegelikult sõltume päris palju, eriti just puhtalt teraviljakasvatajad. Põlva Agro näitel, mis on peamiselt ikkagi loomakasvusettevõte, siis seal raps ei ole nüüd must be, et ta ei pea nüüd seal külvi korras nii palju nagu esinema, aga jah, tõesti viljavaheldus on tõesti ta tegelikult väga olulisel kohal
just erinevate toitainete suhtes ja nagu selles osas. Aga noh, muidugi meil on ju teisi siukseid sobivaid kultuure ka selle nii-öelda siis selle viljavahelduse jaoks on ju raps või see hernes, uba on ju, ristik on ju, et need samamoodi on riskikultuurid on ju, et korralik vihm ja pigem ei korista seda hernest on ju, et eks igal asjal on omad siuksed head ja vead on ju, et aga jah, tõesti raps pigem on jah, siuke selles mõttes me oleme liiga palju nagu sõltuvad sellest nagu rapsist, et. Kas sa mõtled nüüd nagu teie ettevõttes või üleüldse nagu? Ei, ma mõtlen, praegu räägin nagu üleüldse, et noh, mõtlen põlvaagro näitel me selles mõttes väga, või noh, me saaks nagu ilma hakkama väga vabalt, et aga jah, selles mõttes, et ta ikkagi üldjuhul on ta ikkagi rahakultuur, et teda võiks ju nagu kasvatada ikkagi. Okei, aga Tõnis, millised on siis sinu arust peamised riskid ja rõõmud siis, millega põllumehed peavad arvestama rapsi kasvatamisel ja samamoodi muidugi ka eelkõige sina? No eks minul on siuke teema, et ma olen kasvatanud talirapsi hea mitu aastat, võib-olla 6-7 aastat ja viimased 3 aastat olen korralikult tappa saanud. Noh, niimoodi ikka nagu maksaake, paub sisse kogu aeg on ju. Miinus tuleb ja mina olen tõsiselt kaalunud, et okei, kui see aasta hakkama ei saa, viskan rapsi välja, aga siis on see probleem tuleb, et millega ma asendan selle. Okei, panen hernest, Karel ütles, tuleb vihm, sai koristada. Okei, panen uba on hea mõte, paned mingisuguse varase sordi maha, tuleb, aga siis tuleb mulle meelde 2017, kui ma koristasin uba 50 niiskusega sinna kombaini punkrisse, kus on siuke mingisugune ollus, mis meenutas uba. Ja lasin selle kuivatisse sisse õhtul, mõtlesin, äge, läheb kuivatisse sisse, järelikult probleemi ei ole. Hommikul tulen isa ei kuivatama, jätsin temale selle toreda asja. Tulen hommikul kohale, kõik puru juba. Elevaatorid puruks, lõiksime külje peale augud sisse. Aises nagu puskari vabrik, räme nagu siuke, ma oleks võinud otse nagu viina hakata tootma. Jah, põhimõtteliselt tuleks võinud torud külge panna ja ma oleks rohkem raha teeninud. Ja siis ma sain niimoodi, et ma koristasin seda 20 tonni ja siis mingi 10 ja alles või 8 või midagi taolist. Ja siis ongi nüüd probleem, et ma olen nii palju selle rapsiga tappa saanud, et mis ma teen. Ja ma olingi valmis, et see aasta okei, kõik mulle rapsi kasvatusest aitab. Aga siis saabus üks tore saksa onu nimega Rene, kes rääkis mulle, et tuli minu põllule, vaatas minu talirapsi, ma nutsin talle oma selle kurva loo ära, et kuidas putukad kõik minu saagi hävitavad ja kuidas mul mingit tulusid ei ole võimalik teenida, see raps on üldse igame kehv asi on ju, et see on võimatu midagi teha, et need neonikotinoidid kõik on ära keelatud ja siis Rene vaatas mu rapsi, kuulas mu jutu ära, võttis sealt ühe taime välja, vaatas küll põrsid, ütles, et sul ei olnud siin isegi sügisel potentsiaali. See toimus kevadel, maikuus, kui me rääkisime. See ei olnud siin sügiselgi potentsiaali. Mul on mingi, aga ta oli ilus ju sügisel. Ei, kasvuregulaatorid on liiga vähe pannud, oled valesti teinud, see, mis sa kevadel teed, sellest ei ole kasu enam mitte midagi. Ja siis oligi, et võtsin tema siis näpunäited nii-öelda, panin kõrva taha ja nüüd proovin siis nii-öelda tema näpunäidete järgi teha, et põhimõtteliselt peksa seda rapsi nii kaua, kui ta enam ei tõuse. Kasvuregulaatorid. Okei, aga lähme nüüd natuke nagu spetsiifilisemaks Hanna-Stiina. Et sina kui tegelikult Linas Agro taimekaitse tootejuht ise ka tootja on ja, et seal on kahepoolt kogemused, et mis on siis need suurimad vead, siis, mida tehakse siis talirapsi kasvatuses, et miks ta siis nagu ebaõnnestub siis? Ja tere ka minu poolt, et mina ka ei saanud ennast tutvustada, aga mina olen siis Hanna-Stiina ja Linas Agros vastutangi siis taimekaitse lehemetistest ja olen samuti ka teen natuke müüki, aga talirapsi kasvatus selles mõttes võõras ei ole, et ka sellel aastal saab seal 360 hektaril seda kasvatada. Aga selles mõttes, et mis on siis suuremad vead. No ütleme niimoodi, et talirapsi kasvuks me loome ju head eeldused juba sügisel, alustamegi maa harimisest, seal on väga suured erinevused.
väetamine, herbitsiidid, kasvuregulaatorid ja insektitsiidid, et kõik need väga nii-öelda mõjutavad ju seda rapsi kasvu, aga võib-olla ongi see, et õigeaegne kasvu reguleerimine ja võib-olla kui varasemalt oligi kasvu reguleerimisega sügisel, ma just mõtlen see, et lasti nagu see rapsitaim rohkem saaks kasvada ja tehti seal esimene kasvuregulaator 5-6 lehes, siis selle aasta näidete põhjal, mida ma ise olen näinud, siis tegelikult tasub ikkagi juba varasemalt reageerida kasvuregulaatoriga, et sa panedki ta juba kasvu alguse poole nii-öelda jõu rohkem juurtesse, et ja seal no selle aasta näite põhjal ongi see, et sa ei pea kasutama isegi nagu kõige nõrgema toimega kasvuregulaatoreid, vaid lihtsalt seal ongi väga suur võimalus siis kulunormidega mängida, et ühesõnaga varem kasvu reguleerimine ja õigeaegne nii-öelda reageerimine, et kui sa ikkagi reageerid hilja, kasvukuhik on välja veninud, siis sealt on juba risk võetud ja selles mõttes, et noh, sa paned selle kasvu kinni, aga tagasi seda enam nagu võtta ei saa. Ja teiseks, no kahjurite surve on ikkagi väga suur oli ka see aasta, et esimesed peitkärsakad olidki ka sellel kevadel juba aprilli keskpaigas väljas ja tegelikult need, kes seiret tegid, siis oli ju 1-2 päevaga oli juba tõrjekriteerium täis, et seal ongi väga oluline, et kiiresti reageerida ja õigete vahenditega siis. Et jah, ühesõnaga seal ma ei ütleks, et need on vead, aga seal on teatud nüansid, mida nii-öelda meie saame teha omalt poolt, et noh, õigeaegne reageerimine just. Et vältida vigu. Jah, Andras, jah, palun. Ma arvan, et praegusel hetkel, mis on ka põllumeestel nagu selline, olles ise olnud tootja rollis, et me kardame, ma siis praegu pean ennast silmas ka, et me kartsin ja kardame siis panustada sügisel nii-öelda siis natukene kallimatesse taimekaitsevahenditesse, et heaks näiteks ongi ju see, et tegelikult sügisel moodustub ju 2/3, me paneme nagu aluse sügisele välirapsi arengusse, et see saagipotentsiaal on sügisel ju tegelikult 2/3. Ja ma olin ise nagu samasugune, et mul oli kindel taimekaitse eelarve, on ju, siis ülemusele pidin nagu põhjendama ära, et kuidas see nüüd see aasta nüüd herbitsiidi või siis kasvuregulaatori kulud on 2 korda või 3 korda suuremad kui eelmisel aastal, et kuule, mis toimub, et tõmba nagu tagasi. Siis noh, olles ka nagu noor poiss, ma ei tea, tõmbame siis tagasi, lähme lihtsama vastupanu teed ja paneme odavamad lahendused ja tegelikult sügisel ju pilt oligi nagu ilus, põld on roheline ja kõik nagu tundub ilus, eelarve on nagu kiirides. Aga siis, kui me järgmine aasta läheme kevadel ja noh, ma räägin tava-aastast praegu, et kui taimik elas talve üle ja need varred tulevad seal sellised ja saagipotentsiaal tegelikult oli ju suurem, kui oleks sügisel sinna rohkem põhja alla ladunud. Aga me läksin lihtsama vastu mõnuteed ja kokkuvõttes see lihtsalt pigem ma arvan, et see tasub ennast kokkuvõttes ära, sest me neid odavamaid taimekaitse lahendid sügisele ostes, me ei suuda näha nagu seda järgmise aasta sügisesse seda pilti nagu ette, et tegelikult see tulu saagi näol tuleb tagasi. Aitäh! Sealt edasi ma küsikski, et kuna see küsimus nagu juba räägib nagu rohkem, et mida me peaks tegema, siis ma pöördukski siis Kareli ja Tõnise poole, et te olete juba nii-öelda aastaid kasvatanud ja te olete kogunud erinevaid nii-öelda teadmisi erinevatelt koostööpartneritelt. Et ma küsikski näiteks Tõnise käest, et aga mis siis, et noh, veadest, vigadest me rääkisime, aga mis oleksid siis need eeldused, mida siis peaks tegema, et airaps hästi kasvaks? No, minul oli esimene üllatus oli see, et ju tavaliselt Eestis on see, et tõmmake juuli lõpus või augusti alguses maha taliraps, et siis tuleb hea saak. See on juba vananenud teema, et tänapäevased hübriidid kasvavad niivõrd kiiresti, niivõrd võimsa kasvuga. Ja teiseks on see, et Eesti kliima on soojenenud nii palju, et ikkagi sügisel on järjest pikemad, et see talv ei saabu enam nii vara, et kindlasti hea eeldus on see, et valid õige külviaja. Et seal on niisugune valem olemas, et 800 efektiivset kraadi peab olema selleks ajaks taim saavutanud, kui ta läheb talveunne. Kui ta on üle selle, siis on vaja kasvu reguleerida veel.
kui on üle 1000 kraadi, siis on väga suur risk, et sul ei talvitu see taim ära. Teine asi, mis ta rääkis mulle, et väetise uhamine, et mingi 190 kilogrammi hektarile kevadel lämmarit toimeaines on täiesti mõttetu. Tänapäeva hübriidid võiksid hakkama saada 150-ga, 120-ga, isegi 100-ga. Et mina see aasta kasvatan omal põllul, millel on kus on lämmastiku kasutuse piirang 120 kilogrammi hektarile aastas. Ja ma tahaks ikka 3 või 4 tonni sealt võtta. Ja ma arvan, praegu pilt on suhteliselt okei. Et kasvu reguleerimine on selles suhtes on hästi õnnestunud, et olen selle nagu pidama saanud. Aga vanasti oli see probleem, et ma ei osanud õigel ajal seda kasvu reguleerida. Ja läksin liiga hilja, liiga väikse normiga, liiga mõttetute toodetega ja sellepärast mul ongi kogu aeg see asi ebaõnnestunud. Sest mingi aeg toimuski see liinsortidelt üleminek hübriididele. Mina sellest vist aru ei saanud või ei osanud aru saada ja pärast seda ongi nagu tulemused kehvad olnud. Ja nagu ma ütlesin alguses, kui see aasta õnnestub, kui ma teen kõik nende näpunäidete järgi, siis ma kasvatan rapsi edasi. Kui õnnestu, siis ma arvan, et on kõik, selle rapsiga on kõik, et ma ei viitsi sellega enam jantida. Aga vaatame. Okei, Karel, et ma tean, et sul on veel täiendusi, et kui me tookord kohtusime, siis sul oli teine nägemus ka sellest, et millised need eeldused võiksid siis olla, et taliraps hästi kasvaks, et mida sa oskaksid lisaks Tõnisele veel midagi juurde öelda? No tegelikult Tõnis nagu siuksed põhiaspektid tegelikult rääkis ära nii-öelda, et see külviaeg on ja pigem vaadata siukest vähe nagu hilisemat aega, et natukegi endal nagu seda elu nagu lihtsamaks teha. Kui ma võtan lihtsalt nagu enda näite, siis 1020 hektarit rapsi, seda ei külva paari päevaga, et ma lihtsalt, ma olengi sunnitud lihtsalt hakkama varem pihta. Et mul ei olegi muud nagu varianti, et siis lihtsalt peangi lähtuma sellest, et väga kõrged, mitte väga kõrged, aga selles mõttes, et ikka väga korralikud kasvuregulaatori normid. Mitte mingid tagasihoidlikud nii-öelda, et natukene äkki aitab, et pigem ikkagi korralikult labidaga pähe ja siis on nagu, siis on kindel. Mis on 2 ja 3 liitrit või 5 liitrit või? Ei, ma räägin ikkagi selles mõttes, et nii nagu lubatud on, et registreeritud norm ikkagi pigem see maksimum. Mingi poole liitri karupsiga ei ole mõtet pinna, et pigem ikka liiter ja peale. Jah. Sõltuvalt faasist muidugi. Jah, seda muidugi. Jah, loomulikult on, ja samamoodi Anna-Stiina ka rääkis, see varane nii-öelda see kasvu reguleerimine, et 2-3 lehes, et siis juba teda nagu tagasi hoida nii-öelda, lisaks veel seda hoiab seda muud risteelist umbrohtugi hoiab ka nagu vähe tagasi, et see seal ei hakkaks mingit võimust koguma, et see nagu on lihtsalt see kasvuregulli mõte on ju see, et tekiks rohkem külgvõrseid, et sa suruksid seda taime, paneksid seda sellise seisu, et ta ei kasvaks sul ülesse. Kõige suurem probleem on see, et kasvab üles. Ta peab laiali kasvama. Et ega see aasta ma nägin oma põllul just ära, et minul neid külgvõrseid väga ei olnud ja võib-olla oligi probleem selles. Aga ma ei tea, Karel, võib-olla sa oskad tuua oma 1000 hektari kanti nagu näiteid igasuguseid, ma kujutan ette. Selles mõttes, et näited on nagu, on tõesti nagu seinast seina, aga selles mõttes, et suures pildis täpselt sama probleem nagu Tõnisele, et Rene käis ka minu põllul, minule küll ta ütles nii-öelda, et seal põllul on vähe rohkem potentsiaali. Mulle ütles täpselt. Jah, aga jah, samamoodi probleem, lihtsalt külgvõrseid on nagu vähe. Okei, aga ma mäletan, kui me tookord Tartus kohtusime, siis sa mainisid ka, et oleks oluline kasutada uue geneetika sorte. Et kas sa selle kohta oskaksid täpsemalt rääkida, et miks sa nii arvad? Just uue geneetika sordid, üks ongi sama põhjust, mida ka Tõnis välja tõi, madalam lämmastikunorm on lihtsalt kuluefektiivsem. Ja teiseks, nad nagu sügisel
kasvavad nii-öelda palju kiiremini, on ju. Et sul see külviaken on tegelikult nii-öelda palju nagu laiem, on ju, et sa ei pea võtma seal, et 15 august peaks olema külvatud, aga võib rahulikult seal 25 august, isegi võib-olla hiljem, et selle aasta näitel on, et võiks isegi siin 1. septembri külvata, mitte midagi juhtu, et tegelikult kõik on jumala hästi. Jah, minul läks 19 august maha, mina pidasin natukene võib-olla hiliseks seda, aga tänases seisus vaatad, et võib-olla oleks võinud natukene veel hiljem olla. Et see on täpselt ongi nagu tundnud, et see muutus on toimunud viimaste aastate jooksul, et lihtsalt uued sordid pluss pikad sügised ja kui sa õigeaegselt ei reageeri, siis on tulemus on kehva võitu. Tegelikult ongi Tõnis läheneb tegelikult päris selles mõttes teaduslikult. Et ongi jälgib oma seda 400 efektiivset seda kasvuregulaator peale. Jah, kasvuregulaator peale ja kui 800 läheb järgmisega ja... Tegelikult on iga 150 kraadi teganud isegi. Et, aga see on minul, mina saan seda teha, kuna minul on nii vähe seda. Karelil on teine teema, et temal on lihtsalt seda arvata nagu vähe. Kas publikust on küsimusi? Tõnis, mitu korda sa tegid siis kasvuregulaatorit see aasta? Mina olen teinud ainult 2 korda. Ja millega tegid? Kõigepealt proovisin Rene soovitusel Temukanazooli 0,7 liitrit hektari, äkki oli siis Tilmor, äkki oli. Ja siis ei võtnud hästi ei võtnud kinni, et kippus see kasvukohik välja venima ja siis käis siis Hubert käis mul põllul, et pane 0,8 karuks, et nüüd ma ei tea, paneme liitri paneme liitri ja ma käisin nüüd põllul, Hubert käis ka põllul, et võttis korralikult nagu, põld on nagu lauaga löödud. Jätsin ühe serva meelega, sõitsin nii-öelda pritsiga, et ma ei hakanud serva tagurdama. Seal on rapsi kasvuvahe on umbes selline. Et see tõmbas maha, mõtlesin, et mul temperatuurid said mingisugused jälle täis, mõtlesin, et lähen uuesti vaatan, aga otsustasin praegu, et ma ei pane, et öökülmad ja asjad on ka, et pigem on, nüüd on nagu seisma jäänud. Ja külvi aeg oli? 19 august ja sort on Texas, et lihtsalt... Sa külvist kõik ühe päeval ära? No selle 18 hektarit suutsime ühe päevaga räägi võtta. Katsetega. Mitme tunni jooksul? Mul on veel katset ka, et seal on mul 50 seemet, 40 seemet ruudule, 30 seemet ruudule. Et räägitakse, Karel rääkis ka 20 ja 25 seemest ruudule, kui me kohtusime. Et mulle endale isiklikult 40 tundub päris hea pilt, et 50 on standard, aga 40 on parem pilt. Ja ma ise loodan, et võib-olla ka 30 nagu on, ta on veel rohkem on ruumi nagu laiali minna, et võib-olla tuleb sealt veel parem tulemus. Aga Karel, kas sul oli ka need erineva külvitihedusega katsed või kuidas sul nagu on, sest et ma saan aru, et see on nagu selline nagu uuem trend, millest nagu räägitakse, et kas siis panna rohkem või panna vähem või panna siis optimaalselt? Mina ise, jälle segan vahele, vabandust. Aga jah, et see 50 seemet oli raudselt, mida mina näen, ta on liiga tihe, et need taimed... Sellel külvi ajal? Jah, et see 50... Kas sul on künipõhine otsekülv või on minimeetari peal? Kultivaatori põhine. Mis sul rea vahe? 30 senti. Force fookusega külvatud. Et selles suhtes, et ruumi nagu kasvad on, aga isegi see 50 seemet ruudule tundub mulle ikkagi natuke liiga palju. Karel? Sirul ka tehtud katse? Ja see 50 seemet, see on siis nii-öelda standard, ehk siis üks ühik hektarile või üksi 3 hektarile, see on 50 seemet. Minul selles mõttes, et valdavas osas on 30 idanevat seemet. Tavaliselt muidugi ongi, et ma alustan, seal ongi 30-ga alustan ja lõpus nagu 50-ga lõpetan, samamoodi enam-vähem ka see aasta, aga seda 30-st varianti tuli siis tegelikult nagu kõige rohkem. Ja praegu, kui ma vaatan, tegelikult ta sõltub nagu külvikust, ma külvan nagu erinevate külvikutega, ma külvan Tempoga, Top-Downiga, siis Spiritiga, Horse Prontoga, et erinevate külvikute vahel on nagu ka vahe, just nagu normide osas on, et millist nagu normi eelistada. Siis ongi näiteks Tempo puhul see 30 idanevat seemet, see on nagu liiga palju. Palju sul reavahe? Reavahe on mul 50 selle puhul. Praegu nii-öelda ühtegi mingit nagu mulda sa ei näe, sa ei tee enam vahet.
seal ei ole nagu mitte mingit vahet, sest ta vaatab lihtsalt ongi nagu liiga nagu tihe. Aga ja noh, top-downiga nii-öelda siis seal on ütleme siuke 40 on siuke optimaalne vahemik, kus siis taimik on ilus siuke noh, parajalt on seda, noh tihedus on parajalt ja taimel on nagu ka ruumi nii-öelda kasvada, et. Aga sa oled nagu saagikus ka mõõtnud nagu, et erinevate nagu külvinormidega või veel mitte? Veel mitte nii-öelda, et kui ma nüüd mõtlen seda aastat, mis ma nüüd koristasin nii-öelda seda talirapsi, siis seal oli pigem nii-öelda kõik olidki enam-vähem, no mis oli erinevate külviga külvatud nii-öelda, seal kõik oli nagu standard 50-ga külvatud, et see aeg läks nii palju edasi, et siis lihtsalt tuli panna 50 või lihtsalt mingi sisetunne ütles, et ma ei tea, kas ta selle õige või. Okei. Üks küsimus on maha. Jaa, palun. Kas see 40 on arvestades ka ülekatteid või näiteks sul on 10 hektarine põld, sa paned sinna jagad ära 40 või arvestad ka 10% ülekatteid? No selles mõttes ma teen nagu arvestan külvisi normi, arvestan nii-öelda 40 idanevega olema on siis 10 hektarisele põllule? Jah. See tähendab, et see seemne kulu tegelikult on natuke suurem. No selles mõttes ta läheb ikkagi ülekatted ja nendega läheb ikkagi natuke rohkem. Aga kui on mingid täppisvärk on top-downiga, seda värki veel ei ole, tuleb. Aga jah, et see veel on keeruline. Mitte ülekatte alal jookseb sul ikka 40 seemet ruudul, et see jah. No see ongi põhiline, et sinna vähem jookseb. Et ongi veel otsad ikka see mingi ülekattega, need on ikka tihedad. Ja, ei no see on näha ka ilusti, et seal ongi nii kulu on suurem reaalselt. Jah, natuke küll jah. Okei, aitäh, et liigume edasi nagu probleemide poole. Et üks teema veel, et nuuter. Et ma küsiks nagu Hanna-Stina käest, et kas Hanna-Stina ja Andres mõlemad on, et te käite põldude peal on ja te näete erinevaid asju. Ja kuidas te näete, kas nuuter on nagu nüüd nagu see aasta, viimased aastad on nagu probleem? Ja kui on, siis kuidas võiks seda vältida või miks ta levib? Jah, no kindlasti nuuter on saanud suuremaks probleemiks ja külastades põllumehi ongi niimoodi, et avastatakse nuuter nii, et ise ei teagi, et seal piirkonnas üldse võiks olla. Aga ikkagi, kui on juba varasemalt nuuter sisse löönud, siis antud piirkonnas siis kindla peale tuleks panna riskide vältimiseks nuutrikindel sort sinna peale. Ja kindlasti on ka mulla pH väga oluline, et just happelistel muldadel nuutrile meeldib kasvada, tähendab areneda. Nii et kindlasti ka lupjamine, ühesõnaga enda mulda peab teadma, aga lihtsalt ja kindlasti on ka see, et kui ikkagi ristõielisi umbrohtusid on talirapsi põllul, siis neid tuleb tõrjuda, sest ka nemad on peremeestaimed ja kui peremeestaim sul seal eksisteerib, siis nii-öelda see nuuter ei saagi kuskil ära kaduda. Aga kui peremeestaime juhuslikult ei ole, siis ikkagi on selline 4-6 aastat see nii-öelda spooride pooldumise aeg, kus siis pool haigust tekitajatest siis eemaldub. Et ühesõnaga oluline on jälgida, et ei oleks peremeestaime ka nii-öelda siis umbrohtude näol. Ja teiseks siis kindlasti, et kui te ikkagi olete avastanud seal piirkonnas, siis nuutrikindel sort aitab. No mida mina olen lihtsalt tähele pannud ongi see, et paratamatult meil on maad omandis, on maad rendis, on ju, kellel kuidas see protsent nagu jaotub on ju. Et tihti ka kellelgi külla minnes ongi siis põllud on vahetunud, kellegi käest on tulnud naabrimehe käest või kuskil kaugemas Eesti, ühesõnaga on saadud nagu uus põld. Annaks see raps maha ja siis mingi jama on läinud kohale, probleem, nuuter. Aga ma ei teadnud enne, mida teha. Keegi midagi ei öelnud, et ühesõnaga lihtsalt üleskutse ongi see, et siis suhelda eelnevate tegijatega, et kas on probleemi olnud, et siis teame nagu reageerida. Mis sa arvad, kui sa võtad mu käest maa ära ja võitled sulle, et seal on nuuter või? Külvad juurde nuuter. Sinisilm. Tore oleks, et võiks öelda, et tänavu kahjuks me oleme vist sellised. Saab alati prooviga võtta selles mõttes. Prooviga võtta, aga tihti on olukordid, kus sa nagu arvad, et seal ei ole ja järsku on ja täitsa nagu probleem, et siis polegi midagi teha, tuleb teda poputada ja võtta siis see saak, mis seal on ja järgmine kord siis oled teadlik, et sul on kahjuks nuutris. Et jah,
nii, aga Karel, kas sul oleks ka midagi lisada, on sul kogemus nuutriga? Nuutriga mul pigem on väga vähe kogemust. Jumal tänatud. Jumal tänatud on, et üks põld, ma tean, kus on, tuli välja kogemata, siis vaatasin kasvupuikut vaatama, vaatasin vabalt. Et seal on... Põhendus rohkem, sellist põldu ei ole. Praegu jah, aga noh, seal, kus ta nagu ikkagi välja lööb, seal need pahad tulevad, see on nagu ikkagi halb. Kusjuures see ikkagi talvitus, see nuutriga põld üllatab, aga jah, läks õnneks sellega, saaki sai ka koristada. Muidugi seal ei olnud väga midagi, aga no nii on. Ära Eesti ei põgenenud. Jah, ära Eesti põgenenud, ära ei murdunud on jala pealt, aga pigem ei teadnud on, et seal on nagu nuuter, mida nagu võib nagu seostada sellega, et meil käib ka nagu teenus käib, paneb siin, aitab mingid läga panna, et üks aspekt kindlasti on see, et kuskilt ta tuuakse meile lihtsalt sisse, kus on. Et see on nagu üks asi, et kui ta sul nagu endal pH ja kõik asjad, need on nagu korras, aga kui ta sul sisse tuuakse, siis on nagu, see on nagu jama. Aga see on ka paratamus. Tõnis? No mis ma siin ikka ütan selle nuutri kohta. Ei selle nuutriga on selline asi, et pärast seda, kui ma otsustasin, et see on viimane aasta võib-olla ma rapsi kasvatan, siis minu sellelt toredalt katsepõllult avastati ka nuutrikahtlusega taimi. Et jackpot, kõva. Et see ütleme nii, et ta annab mulle nagu kõvasti veel motti edasi nagu püüelda. Õnneks ei ole nagu väga hullu, et mina üldse suutsin kaevata taimi niimoodi, et ma ei leidnud seda nuutrit, aga mul üks sordi esindaja käis kohal, tema leidis seda. Ta nüüd saatis Saksamaale need proovid, et vaatame, mis seal siis täpselt on. Et kasviagronoomid on üsna kindlad või tahavad uskuda või mulle lootust süstida, et tegemist on hoopis juure peitkärsaka tekitatud probleemiga. Et see on niisugune sõu-sõu, et samamoodi minul on teenus küll, võidi sisse tuua vabalt see nuuter, võib-olla on ta seal juba oodanud mind, kes teab, et ise see põld on minu käes nüüd 11 aastat olnud, rapsi olen kasvatanud seal täpselt iga 4 aasta tagant, isegi natuke pikemalt, aga kuskilt ta sisse tuli. Aga vaatame, et midagi nagu põllupildis nagu midagi valesti ei tundu praegu, et kui just eraga talvitub, et ma ei tea, vaata. Kivadest vabara. Kirikusse mine. See käi kirikus. Kusjuures olen kirikus käinud ja käisin ühes toredas Saksa toomkirikus, kui ma reisil olin ja ühel aastal panin küünla sinna ja siis oli see 2018 ja kõik mäletavad, mis on 2018 juhtus, nii et oli rämmed põud. Ära viiroota. See oli sina. Ja see oli võib-olla mina, aga mind ka julgustati, et pane küünlaid. Me panime kogu perega panime küünlaid. Ma panin siin 2 tükki ja võib-olla pingutasin üle, et võib-olla kellegi peaaktsionäridis asi meeldib. Mul on nende meestel üks küsimus veel. Vaata, mis tänavast on tähele pannud. Nuutrikindlad sordid ei ole enam nuutrikindlad. Neid on nii palju erinevaid vormelit. Ja mina olen külvanud ja tänavu aasta leidsin ka põllust, mis on nuutrikindel sort, hübriidsort ja nuuter oli ühe taime leidsin, ma rohkem ei leidnud, ühe taime leidsin. See tähendab, et ei ole nuutrikindlad sorti 100%. Seda pole, aga seda polegi selles suhtes, et aga seda polegi väidetud, see on nuutrikindlam, mitte kindel. Jah, vaat see on. Jah, et selles mõttes see on, jah. Aga ta ei ole kindel. Neid nuutreid on ju nii erinevaid neid vorme ka, et tegelikult kui on ühe vormi vastu on ta nii-öelda kindlam, siis ei tähenda, et teistesse ei nakku, et see on ka. Nuutri aretamine oleks palju kergem. Segu küll ei vaata, erinevate sortidega. Aga ma ise lisaks ka nuutri kohta paar nagu tähelepanekut. Üks asi, millest me vist ei rääkinud, oli see viljavaheldus on ja, et iga aasta või rapsi ikkagi ei soovitaks külvata. Ma ei tea, kas on vaja põllumeestele seda ka rääkida või? Külvab iga aasta rapsi. Ja teine asi on see, et miks seda hilisemat külviga nagu nii-öelda propageeriks just need uuemate sortide näol on ka see, et seal, kus on nuutri probleem ka, siis tegelikult nuutrieosed on aktiivsed, kui mulle temperatuur on üle 16 kraadi. Oktoobri algus on paras. Jah, palun väga, proovi, aga ei anna nagu omalt poolt seda soovitust. Aga tuleme kõikide põllumeeste rollustega kaasa.
seeme saab müüdud vahet ei ole. ei. Ma võin tema seemed anda selle jaoks, mitte müüa. kasvuregulaator peale vaata. Selle äkki leiame ka demos. Okei, aga siis mulle tundub, et äkki läheme korraks nagu sinna positiivsemate nootide juurde. Ja palun küsige. Kas te seda EVA-süsteemi kasutanud olete, poisid, ei ole? EVA-süsteemi. Sügavkobestega panete. Sa mõtled top-downiga? Top-down on ka, aga päris sügavkobest EVA-süsteemi. Sa mõtled nagu UK-s panevad? Jah, panevad selle 50 senti rea vahe. Olete proovinud seda? Ei ole. Ei ole, jah. Selge. Nii edasi siis. Või tahab keegi veel vahepeal küsida? Kõik teavad kõike. Okei, lähme edasi. Et talirapsi kasvatamine on viljavaheluses oluline mitmel põhjusel, kuna see parandab mulla kvaliteeti ja mõjutab positiivselt järgnevate kultuuride saagikust. Äkki te tooksite mõned näited, miks just taliraps on viljavaheluses väärikas sinu jaoks? Ja ma annan selle sõna praegu Karelile, et siis saab vahepeal Tõnis puhata. Lasma siin kõkutada. Et miks ta on just nagu sinu või teie ettevõttes oluline? Et me oleme ilmselt neid asju ka rääkida, aga võtame selle nagu kokku. Ma räägin nii-öelda võib-olla siis põlva näite nii-öelda, et see raps on, et selles suhtes raps ülihea nii-öelda eelvili näiteks ongi nisu, talioder, tritikaale ja mida iganes veel. Et ülihea, sul üldjuhul on nagu põld on nagu puhas, sul ei ole mingit põhku, värki-särki, et sul piisab minimeeritud harimisest ja ühe korraga ja sul põld on nagu ilus, külviks on nagu paras. Lisaks on nii-öelda ju raps ju jätab mulda väga palju kaaliumit, et ta küll tarbib palju, aga ta jätab ka sinna oma jagu, et kogu oma selle nende taimejäänustega. Et pigem need on ju selles mõttes positiivsed aspektid just viljavahetuse osas. Tõnis, tahad? Ega ma väga vastu vaidle, sest ega minul on ka külvi korras on ju talirapsi järel on talinisu. Et väga hea, saab normaalselt põllu ette valmistada, põld on suhteliselt puhas alati, et ega minul ka. Ega sellepärast ma ei tahagi nagu väga kergekäeliselt loobuda, sest paned seda varast tuba, räägitakse, et see pidi saama valmis selleks ajaks, kui sul nagu talivilla küll plaanis on. Aga mul endiselt on ikkagi väga valusad mälestused, et põhimõtteliselt ikka noaga tehti ikka väga sügav aag ja see ei taha kinni kasvada selle oaga võtta, et igatahes, et kui ta töötab teil ja see süsteem töötab ja te ei ole nagu niimoodi tappa saanud selle rapsiga, nagu mina olen saanud, siis igatahes võib ju kasvatada. Et aga siin on probleem selles, et kas ta on enam rahakultuur. Et kui sa nagu siuke, ütleme, et kulud, mis mina olen arvutanud, et sul on vaja üle 2 tonni saaki või 2,3 tonni hektarit saaki, et saada kuludega tasa, siis mis vanasti tundus nagu, et easy peasy on ju, et see tuleb vabalt, et enam ei tule. Et tegelikult sa teenid nagu miinus sellega, et võib-olla tuleks midagi targemat sinna panna, aga ega ma ka mingit head varianti ei ole siiamaani välja mõelnud. Kogu aeg ragistan ajusid, kui ma rapsist nagu lahti saaksin, aga ei ole ühtegi head varianti tulnud, et vaatan, proovin see aasta teha niimoodi nagu soovitati, vaatan, mis juhtub ja siis otsustan, et mis siis edasi saab. Kas see oli mõeldud minna liinisordi peale uuesti tagasi, ütlevad, et see üliaretus on tänapäeva sordid juba, et hakkavad kasvama hooajal ja ei tarvita, et minna ka liinisordi peale? Ja, ma olen ka seda kuulnud, et eks mul on see probleem, et kuna mul on nii väike see pind, et millega ma siis panen, et kas ma lähen hübriidsordi peale, millega ma võiksin kulusid säästa tänu väiksemale lämmastiku kasutusele, või ma lähen liinisordi peale, mis võiks nagu kindlam olla, kus ma pean siis rohkem panustama, et see on siuke, ikka ju põllumehena tahad kaasas käia ja proovida uusi asju ja eks need brosüürid on ka siuksed toredad. 3 aastat proovid pole välja tulnud. Jah, võt, aga ma proovinud olen
pidin ütlema, et oaga oled ilmselt vähem ja vastu üldse saanud rapsi ühe korda. Ma olen oba 2 korda kasvatanud, 1 kord läks väga hästi, teine kord läks nagu väga halvasti. Aga lihtsalt see oa probleem oli selles, et vähemalt see uba, mida mina kasvatasin, see sai alles oktoobriks valmis või septembri lõpus. Et okei, nad ütlevad küll, et talinisu võiks ka siis külvata, aga mina ise pigem olen nagu talinisu võiks ikkagi siuke 15 maas olla. Talis nagu oktoobrit ei tahaks nagu jätta selleks, et niigi need ilmad on nagu nad on. Selle aasta näitel nii-öelda võib ka oktoobri. Jaa, selle aasta näitel võib igasugu asju teha. No selle aasta näitel sai, või 2 aastat järjest olema saanud toa järgi radiaatoril külvata, aga see on, sõltub. Ma ütlen, see on minu isiklik probleem, et ma pean endas selle oa idu leidma. Liiga pika mäluga. Jah, see oli väga valus ka. Ja Andres, tahtsin teil lisada. Tõnis mainis seda nagu tulukuse poolt, et ma lihtsalt mõtlen, oli ka aastaid ju, jätame viimased paar aastat kõrval, aga oli ju aastaid, kus kaasarvud ise külvasin orasäkkega, lihtsalt külvasin rapsi maha. See on üsna ekstreemne näide, aga külvasin orasäkkega maha ja ühesõnaga talvitus ilusti, said selle 3+ tonni, olid rahul, on ju, et aga nüüd praegu me oleme jõudnud hetke, kus sa mainisid tulukust, et mingi hetk räägiti, et raps on nagu must kuld, et see on nagu, ongi rahakultuur, on ju. Praegu ma tunnen, et seal kulla võiks sealt nagu ära võtta, et on lihtsalt selline kultuur. Aga et see kasvatus ongi läinud nagu oskuslikult, me peamegi oskuslikumalt lähenema, kas siis ongi valima sorti külge aega, et see ei ole enam selline, et viskad selle seene maha ja iga kulleb. Kas sa tead 15. august, et millal külmaks läheb, et millal saavad temperatuurid täis või? No ei tea. Aga selline küsimus, et kas see aasta, kas rohkem tegi kahju talvitumine ehk siis see kevadel, mis nagu oli, või oli suurem probleem, nii nagu on räägitud putukakahjustustest? Mina saaks öelda, et öökülm oli ka vahepeal. No öökülm ka veel, et tegelikult ju oli väga ilusaid põldusi. Siis olid kevadel, väga paljud ütlesid, 3-4 tuleb siit vabalt. Ja mis siis edasi juhtus? Et kui viia nüüd see talvitumise teema nagu kõrvale, et meil hakkaks aeg läbi saama, aga minu meelest on ju teine veel suurem probleem olemas on putukas. Meil ei ole lahendus ei ole, et see on suur. Selle talvitumise saame veel kuidagi üle, aga putukast ei saa. See putuka teemaga on see, et jälle olen siin selle härra Rene kõhurääkija, aga mis ta mulle huvitavat rääkis, et esiteks, et kui sul on piisavalt võimas taimik, siis see juba aitab putukate ründele paremini vastu pidada. Ta tõi jumala lihtsa näite, kas sa saad 4 tonni asemel 3,5 tonni või sa saad 2 tonni asemel 1,5 tonni, see on väga suur vahe. Et 3,5 tonniga oled plussis. Ja teine asi, mis võib-olla on vähe nagu räägitud, on see, mis minule ka üllatus. Võib-olla see on nagu selline teadmine, minu eest on vaka all hoitud, ma ei kujuta ette. Et kui sa pritsid putukatõrjevahendeid, siis VPH peab olema happeline. Kui see on kergelt kas neutraalne või aluseline, siis sa pritsid vett, mitte putukatõrjevahenditena. Vaid sa pritsid vett siis. Tuleb Coca-Colat osta poes. Jah, et mina hankisin omale kohe nagu vahendi, millega ma siis saan pH-d hakata mõõtma ja sättima, et ma kavatsen seda kindlasti kevadel siis proovida, et kas see tõesti siis töötab, et tema ja muidugi, kui läheme nüüd päris esoteeriliseks ära, siis oli ka siuksed huvitavaid jutte kilde, et sa võiksid pritsida, kui sa öösel pritsid, siis ära pritsi tuledega. Et putukad reageerivad valgusele, hüppavad minema ja sa ei saa neile pihta. Ütleme nii, et ma ka kuulasin seda, ma olin mingi väga hea mõte, siis pärast mõtlesin. Aga ütleme nii, ma olen nii meeleheitel, et ma teen läbi, ma panen ilma tuledeta ka järgmine aasta vahet ei ole. Stefani, kuidas sul Leedu ja Lätis oli see aasta rapsisaagid? On sul teadmine, vaata, olete rääkinud kolleegidega, et kuidas seal oli, me oleme ikkagi nii palju natuke põhja poole? Et Leedus oli, Lätis oli parem kui meil ja Leedus oli veel parem kui neil. Leedus oli kogu aeg hea. Mis me ikka oskan öelda? Et tegelikult oli see, et targemad on rääkinud, et putukasurve on üks asi, sorry, ma tulen siia paneeli sisse praegu, et aga lihtsalt on see, et mis tegelikult arvatakse, mis tegi rohkem kahju, oli ikkagi see öökülm ja see põud, mis tuli, et putukas ei suuda nii palju seda saaki nii-öelda ära süüa. Ma vaidlen vastu vist või? Ma vaidleks vastu.
mina ka pigem. kus sa võtsid? Sest ikka ülemine ots oli noh, seal oli kõik ei, põllus sees oli ka. ääred olid päris katastroof, sees oli väiksem katastroof, aga siiski katastroof. Ja üks vaheküsimus, et ega sa ei tea, kas Leedus on midagi süsteemselt rohkem lubatud kui meil Eestis, sest me oleme väga tublid nende euronormide täitjad. Tegelikult me käisime Annastinaga, käisime Prantsusmaal siin eelmine nädal ja siis Baieri esindaja ütles ju meile, et Leedus ei ole, aga Poolas on tugev süsteemne insektitsiid, mida seal siis ka... Ja rapsiga oleme ühtse turu peal. Mis toode see on? Ma jään praegu... No vahet ei ole, Priia võtab proovi vahele jätta kõik. Seda ei saa teha. Aga lihtsalt see ei ole lubatud Baltikumis ja kahjuks nii on, aga seal on toode, mis toimib, et selles mõttes on nagu kurb. Ja börsi hind on kõigile sama. Täpselt. Aga kas keegi tahab veel midagi küsida või siis võtame kokku? Jaa, palun. Tahaksin kommenteerida ka seda, et minu hinnangul ja minu kogemuse pealt ma olen ka saanud ikkagi 4,5 ja tonniseid saaki keskmiselt eelmisel aastal, või ütleme eelmisel kasvuperioodil, kellel aastal saime niimoodi napilt 2 ja tundub, et üle Eesti see ei ole üldse mitte kõige kehvemad saagid, aga vähemasti tonni saaki läks kärsakate peale, juure kui varbeid kärsakate, mitte nii palju kõrvasääse peale, lihtsalt sellel põhjusel, et seda putukat oli nii palju. Teiseks oli õhutemperatuur soe, mis selle putuka kasvu või toimimise aktiivsust suurendas sellel hetkel, kui taim oleks pidanud seda saaki hakka moodustama, siis oli ta hädas selle putuka. Ehk siis pannes jämedalt selle Eesti peale kokku, siis see, et meil seda piisavalt head insektitsiidi ei olnud, see Eesti põllumeestel kokku maksis 40 miljonit. Kui me võtame jämedalt tonni rapsi hektari kohta, 450 eurot rapsi tonn ja Eesti rapsi pinnast. Ja siis ma küsingi, et kas see 40 miljonit kadu põllumeest ei ole piisav, et küsida Eestile neid süsteemseid ja kangemaid insektitsiide. Mis on Euroopa Liidus lubatud. Sest ise ma pritsisin tõesti kõik, mis oli lubatud, 5 korda, heitsin üle, pH oli paigas, kontrollitud, kõik muud asjad ka ajastatud, aga lihtsalt kontaktsetega sa ei saa seda fooni maha, sest tulevad uued ja uued peale ja kui ta on seal peal, et siis ta just sellel kõige õigemal hetkel seda varre ehk taimevitaadluse tapab ära. Ah, saad järgmine aasta proovida juba tuledeta pritsida, äkki aitab. See jagame kogemusi. Nii palju raha, et kõiki toimusid ei aga selles mõttes on väga hea küsimus ja paneme selle kirja ja me proovime selle küsimusega liikuda sinna, kus me saame vastuse. Ja, et see ongi see koht, et siin on palju inimesi, kes erinevates kohtades käivad, et see on meil ühine mure, et see asi lahendada, sest meil lihtsalt põllumeestena ei ole nii palju raha sektoris, et me võiksime lasta seda rahumeeli putukatel ära süüa. 40 miljonit on vähem, ootab mu 80 tuleb, siis hakkab rääkima. 40 miljonit. Minu rapsipinda on vähenenud, palju on juba vähenenud ju. Kalkuleerisin pool otsekohast raha läks putukate nahka. Siit toast ei ole ühtegi, kes oleks selle vastu. No jah, aga et ega see asi ei muutu, kui me piisavalt selgelt seda häält ei tõsta, ehk Euroopas põllumajandusvolinik ja see Van der Leyen hakkasid liigutama alles siis, kui tõsteti põllumeeste mässuteid. Aga miks see Euroopa probleem on, kui Poolas on lubatud? See on Eesti riigi probleem. Homme Toompeale. Otsustadi tee enne. Koos juba siin. Aga poisid ja neiud, et seda saame jätkata võib-olla meie boksis, et tegelikult me oleme aeg üle, et meie külalistele siis proovime siis selle kokku võtta, et siis ma küsiks nüüd Tõnise ja Kareli käest, et kas rapsikasvatus Eestis on siis tuluallikas või riskantne investeering ja palun mulle üks kokkuvõte. Sul on aega 2 minutit. Ei tea, sellega saab hakkama. See on nii keeruline, sellepärast et neid
neid tegureid on nii palju, eriti see aasta, et oligi talvitamise probleem, sul oli kõigepealt oli öökülm nagu ja siis oli sul põud veel otsa, siis oli putukad veel. Et võib-olla järgmine aasta ta töötab juba, et ega me põllumehed olemegi rollid, et ma arvan, et järgmine aasta on parem, on ju. Et mul endal on ka see probleem, et ma usun, et järgmine aasta on parem, et kuigi ei ole siiamaani nagu ütleme, et ei ole seda ükski asi seda kinnitanud otseselt, sest viimasel ajal on nagu pigem nagu allamäge läinud. Aga nii raske, kuidas ma ütlen, see on, ma arvan, et tal on oma koht olemas, aga sa ei tohiks seda näha nagu suure tuluallikana. Et niikaua kui see sama teema on, et meil ei ole normaalselt putukatõrjevahendeid, mis Poolas on lubatud, nagu ma nüüd aru saan, et palju õnne meile. Et siis ta lihtsalt on üks asi, mis on sul külvi korras, sa saad sealt mingisuguse raha, aga mingid rahateenimiskohad peavad liikuma kuhugi mujale. Peab mõistusega ühesega asju tegema. Tööle tuleb minna. Jah, päris tööle tuleb minna. Et selleks, et hobiga tegeleda, peab endal ka raha olema. Anneli kasvastus aitab. Seda on süüa veel ära. Okei, aga Orel, kumb ta siis sinu jaoks on? Minu jaoks selles mõttes, et taliraps täpselt samasugune nagu iga teine mingi näiteks talinisu on, et mõlemad on tegelikult ju oma riskiga on, et kas ta talvitab või talvita on, et tuleb vihm, siis rapsil tulevad putukad on, et see on nagu selles mõttes, et nagu suht. Mina võib-olla nagu võrdsustaks neid on ja võib-olla ma arvan nagu valesti, aga tegelikult kui järgi mõelda, siis tegelikult nii on. Siin ole valesid ja õiged vastuseid. Jah, seda ka jah. Aga jah, kindlasti rapsil on oma koht meie külvi korras, et kindlasti praegu meil on muidugi väga selliseid tulusamaid kultuure ka, mida nagu koristada on, et nagu mul endal õnnestus siin eelmine nädal koristada maisi ja teraks, et see on raha tuli uksest ja hakkas. Kombaini numbrid jooksid. Seal sa nagu näed, et nagu raha sul nagu tuleb reaalselt. Et rapsiga pead nagu lõpuks kokku liitma, et kas... Rapsiga peab arvutama, kas jah plussi või, aga sellega sa näed konkreetselt, et tulu tuleb. Jah, täpselt, et ka kui me teraks koristame, et siis ta on ju meil teravili, et siis ta meil seda külvikorra probleemi ei lahenda, aga ta kindlasti võib-olla asendab selle rahakultuuri, kui selle musta kulla asendab, siis võib-olla mais ja mingi hetk. Kliima on nii palju meil muutunud, et kas ta on nagu järgmine aasta ta on nagu sama, seda me ei tea, aga kui ta vähegi on sama, siis see on kindlasti asi, mida nagu tasub. See oli päris hea, kui sa olid selle ära koristanud ja sa ütlesid, et see on raha, et nisu ja ode puhaku ja olga. Et see nagu, sellega on see probleem, et kui me nüüd kõik külvame rõõmsalt seda teramaisi, siis tuleb korralik liik. Ei, see on ikka samamoodi. See on hullem laks, kui see loaga oli. Kuigi mais on suhteliselt odav kasvatada. Suht lihtne kasvatada. See on sama nagu see aasta oli kaeraga, vaata, et kõik ju külvasid kaera ja kaera hind ju korralikult pani ju alla mäge. Et eks ta ongi niimoodi, et ei propageeri, et ma võib-olla järgmine aasta panen. Kunagi kasvatasid kõik astelpoju ja vaata, mis sest välja tuleb. Siia maani kasvab. Mingi põõsake ikka kuskil osa sees on, jah. Okei, aga sa Andreasele Hannastinale ka midagi lisada kokkuvõtteks? Mina ütleksingi kokkuvõtteks, et kindlasti nii-öelda talirapsi ei saa nagu külvikorrast välja visata 1 aasta järeldusena või 2 aasta järeldusena. 3 Ei no vaata Lääne-Eestis me oleme 3 aastat külvanud, aga kordagi pole koristanud veel. Aga see aasta külvasime jälle, vaata. Vaata, see on minu isiklik arvamus, aga mina lihtsalt arvangi seda, et mina vaatan ikkagi nagu pikemat perspektiivi, et sul võib tulla ka hea aasta, kus taliraps talvitubki ja võib-olla... Selles mõttes ühesõnaga hea lohutus praegu mulle. Piirkonnad on erinevad, aga selles mõttes, et mina jään sellele arvamusele, et 1 aasta põhjal teha järeldust
ei saa, sellepärast et mul ei ole mitte midagi sinna asendada. Viin tuleb, lasen ära ja loodame, et... Ma ei tea jah, ma arvan, et me võib kuidagi proovime siis joone otsad kokku tõmmata, et ma nõustun kõigiga, et pigem tal on oma koht ja lihtsalt põllumehed on sellised paraku, et me loodame, nagu Tõnis ütles, me loodame, et tuleb normaalne talv, no me loodame, aga ju siis, kui see reaalsus käes on, kevad käes on, siis me oleme jälle targemad. Praegu ma arvan, et jah, teda üle parda veel täielikult ei viska, aga nagu näha, siis ma arvan, paljudel teil siin ka on talirapsid külvatud ja lootus on jälle uuel aastal. Minu seal. Sinu ka. See aasta küüleda keegi ei pane enne lepingu. Ei. Küüleda keegi ei pane, tuled laseme ära. Aga meil on siin selles mõttes on ju turul olemas ka, no ongi igasugused saagikindlustus, meil endal ka Euroriski esindaja on täna siin ka meie boksi lähistel, et võite arutleda neid variante, kas on mingeid võimalusi oma saaki kindlustada nende keeruliste olude vastu, nii et meie boksis on ka pilt on olemas, et saab pöörduda tema poole, et arutleda, kas on võimalik midagi neid riske maandada ja tal on nii mõndagi head loodetavasti ja tarka infot teile jagada. Astuge ligi. Jah, aga aitäh teile kõigile, et te tulite. Te kindlasti saanud kõikidele küsimustele vastuseid, aga see ongi teema, mida edasi arutada ja rääkida. Ja näeme siis meie boksis või peol või homme. Aitäh teile! Läbi pisema.